Membru Parlamentu Nasionál husu ba governu atu kria fatin dignu ida ba ema ho defisiénsia mentál. Reprezentante povu iha uma fukun Parlamentu Nasionál hato'o rekomendasaun ne'e relasiona ho akontesimentu ne'ebé virál iha média sosiál kona-ba ema ho defisiénsia mentál ne'ebé sa'e rin eletrisidade iha Bidau no xoke mate fatin iha domingu loraik kuaze tuku 6 liu. Nune'e, deputada husi bankada CNRT, Cedelizia Fari dos Santos, husu governu kria fatin dignu ruma ba ema ho moras mentál sira, hodi sira labele sai vítima tan iha futuru. Ministru, favór ida, tau hela kestaun sira-ne'e, se bele karik ami foti beibeik iha plenária ne'e, ita-nia maluk sira ne'ebé mak moras, defisiente mentál ne'e, se bele tau ona sira iha fatin ne'ebé mak seguru. Se la hanesan horisehik ne'e, koitadu, feto ida tan, nia sa'e toba besi rin eletrisidade xoke nia, no nia lakon nia vida. Sira mós timoroan. Ne'ebé favór ida, kestaun sira ami foti iha plenária ne'e husu ba Ministériu Saúde no MSSI atu tau lalais kestaun urjente ba ida-ne'e. Ita lakohi sira sai tan vítima ba buat sira ne'ebé maka sira la hatene. Impaktu husi ita ninia bahasa karik dehan ita kelalaian uitoan tau fatin sira iha fatin seguru, sira tenke lakon sira-nia vida. Mak ida-ne'e de'it, Exelénsia Prezidente. Entretantu, Vise-Ministru Asuntu Parlamentár, Adérito Hugo da Costa, promete sei envia asuntu ne'e ba ministériu relevante, liuliu Ministériu Saúde ho Ministériu Solidariedade Sosiál no Inkluzaun, hodi toma atensaun. Reportajen Melda Fátima, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.